Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 88 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 2973 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансен йышӗ нумайланнӑ. 1272 ҫын ҫак ку амакран сывалма пултарнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлакансем вунтӑваттӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 86 вырӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Пур муниципалитетра та ӑшӑ ҫанталӑкра чӑмпӑлтатмалли хӑрушсӑр вырӑн пулмалла. Ҫак ӗҫе пур ял тӑрӑхӗнче те йӗркелесен тата та лайӑх пулмаллине каларӗҫ республика правительствин тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Тимлӗхе ҫухатсанах унӑн тыткӑнне лекме пулать. Пӗлтӗр 20 ҫын путса вилнӗ. 30 ҫынна ҫӑлма пултарнӑ ҫӑлавҫӑсем. Шел, шыв ачасен пурнӑҫне те илсе каять. Ҫакӑн пекки икӗ тӗслӗх пулнӑ. Улатӑр хулинче, Патӑрьелпе Канаш, Пӑрачкавпа Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче иртнӗ ҫул путакансен хисепӗ ӳснӗ. Аслисенчен шыв авӑрне лекнисенчен 67 проценчӗ пырне хаяр шӗвекпе чӳхенӗ пулнӑ. Арҫынсем хӗрарӑмсенчен явапсӑртарах пулни те курӑнать. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартать. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен вунтӑваттӑшӗ шыва кӗме ирӗк паман вырӑнта путнӑ. Инкек хӑрушлӑхне шута илсе кӑҫал ку ыйтупа тата та яваплӑрах пулмаллине каларӗҫ ларура. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 13 пляж тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 80 ытла вырӑн пулмалла. Канашпа Улатӑр, Муркашпа Красноармейски, Елчӗкпе Шупашкар, Шӑмӑршӑпа Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутайпа Патӑрьел районӗсенче шыва кӗме ирӗк паракан вырӑнсем ытларах пулӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланатчӗ. Кӑҫал вара ӑна кӑшт каярах уҫӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫанталӑк ӑшӑтсанах халӑх шыв енне туртӑнма пуҫланине, апла пулсан маларах хатӗрленсе яваплисен сыхӑ пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.